Tsɔba wɔ le afadzatɔwo le fi le la mele bɔbɔe ɖo elabena míatɔe susɔewo kpɔe like kafra ame yiwo mede school woƒe dɔe alo ame yi ke yi dɔwɔna aɖeke mele si o ɖe eye koe wɔna tsɔba vɔ mekpɔ be menye si gbɔ be nenɔ hafi o enye nu yi ɖe ke nye nu sesẽ ɖe le dɔ ŋu. Mele nyonyo gake wodo wobe asi nɔ anyi kpo ɖe asitɔ ŋu wòɖie ta mi le manage vie ɖe vie ɖe kpo le nudzra le nudzadzra me la, once in a month, first week we la ye ko ye la kpɔ be yitsa yi wɔ dɔ la kpo se vivi le me. Egba nuawo le asi xɔ, alãwo xɔ asi, akpawo xɔ asi, nukpunuwo bete ɖe sia ɖe xɔ asi gake a ne vi le asiwò ye ne wowɔe la godo atse mia kple viwo miakpɔ nuɖu ta mi le manage sigbie kliya kliya kpɔ ɖa be ɖe mɔ ŋgɔgbe la va nɔ ɖa. Mlekun ke mi ta nye nusese nye be dɔ le la ale gbegbe be menye ame ɖeka dɔ ye o, menye ame ɖeka ya wɔe o, ame ɖe koe akpe ɖe ŋu hafi ate ŋu awɔ dɔ. Gake mía viwo la womele dɔ bu o, wofe be egẽ ko woayi hafi ate ŋu ava wɔ dɔ le ele esime dɔ le mía gbɔ le fii. Eye wɔme evelia tsɛ la ne wova sigbe la wosue ŋkeke ɖeka la enu mie dzra la ega ne nye yewo tɔ. Ta eme le sesẽ na mi le fie me dɔwɔlawo ƒe nɔnɔme na be la dɔ mele vivi le afadzato le fi le o. Woƒlena nu ŋutɔ, nuƒeƒle la woƒlenɛ gake dɔwɔlawoe akpe ɖe ŋu miawɔ dɔ yewoe mele o. Na be ne wo be yeaɖa nu le egbe kele la at least egɔme be ɖo yi gbɔ la woƒle gbɔ 700 cedis. Nukpui la kpɔ nukpui ƒle 400, 500 hafi va ƒle koklo kple tɔ kemi be ta katsa ne be yeaƒle nu kemi la at least la ɖo yi ɖe la wogblẽ ga na si be 1000 or 800 kafi awɔ nu gake nenye be mele asi ne nuawo le asi o la fine ne meli o ya no nye ŋkeke ɖeka be yeaƒle la kemi 1000 ye ele ayi kafi la aƒle wo nuɖaɖa nuwoe le ŋkeke ɖeka. Eya la nye problem gbe ɖewo le aɖe be te tsɛ la makpɔ nu ɖeka o wogɔme ne wofli alã mede o gake wodo ɖeko le be na dzra nuɔ ta ɖeko le be na ƒle alã ne wokɔ ɖa nuɔ la mi wokɔ dzra na amewo be amewo mava mava ame ɖe mava be yeaƒle nuɖuɖu le gbɔ ɖe makpɔ nuɖu o ta ɖeko la manage aƒli ko akɔ ɖa sigbie gbe ɖewo gbe le akpɔ gbe ɖewo makpɔ ɖeke koŋ ɖe dzi o. Ne woxɔ dɔwɔla sigbe la mi wɔ mi xena fe a month, ame ɖewo be do be yewoaxɔe a week, ame ɖewo tsɛ wole xɔ every day. A week tɔ la la enye me xena ame ɖewo 20 cedis eku ɖe dɔ ke mi wova le wɔwɔ a day 20 cedis. Ame ɖewo tsɛ xɔna a month 5 million, which is 500 cedis. Ame ɖewo tsɛ xɔna 450 eku ɖe le edɔ ke mi wowɔ le edɔ me. Gake la ne wonya na anyi within one month enya xɔ ga ke mi ko la wodzo. Ame ɖe xɔ tɔ week ko edzo ebena kama dze ame bubu di wome nu wole wome va ƒle nuɖuɖu fie woaɖu nu le awɔ nu sia nu le fie me ha yi xɔ woanɔ me free gake womete ŋu le edɔ wɔ. Ame sia ame kple le wòkɔ le wo dɔ abe le biam. Edɔ la secret wole me yi ke menye afi sia afi aɖo open be na ame sia ame nise o. Ne ame ɖe va gbɔnye kple le makɔ handle be ne tsɔ ne ka va alo ne makakpɔ customers wo mɔ ta eye si akpa ke mi si gbo le. Nye fuɖeɖe paa na mi, ele fuɖe na mi, ele tete ɖe mia dzi blibo blibo. Egɔme be ne wowɔe sigbe ame kewo le dɔ wɔna kafi na akpa na ba xe fe na wo be te vɔ la. Gbe ɖewo gbe asi ƒuƒlu ɖo yi one ten cedi one cedi dza menɔ aze kafi me dzo ya ƒe mo. Gake mbe a ɖo yi me va me ɖu nu ŋdi ŋdɔ fia anyi ta me ɖɔ ƒome kɔ ya ƒe me. Ɣeyiɣi tɔxɛ ke mi woe li wodzra nu la ke mi na be occasion ɖe le gbɔ me. Ame ɖe le wedding wɔgbe. Na be lukusi ke woɖu ŋtsɔ tsɛ la o eye tsɛ la nye ŋutɔ tsɛ me dzra nu me nya be me dzra nu me di be since lukusi ɖu la eke me dzra nu alo first week every first week wono xɔ ame le area la pete la la dzra nu. Gake to yɔ megbe la gbe ɖewo gbe la nɔ fi tso ŋdidi za la dokora me dzra nu wòde 800 cedis o 500 cedis kora gbe ɖewo me kpɔ o. Gake etsɔ va dɔme amewo kpɔ be wova dɔme ko wo manage. Nu ɖeka vevie ɖe nye miabo kuxi le afadzato alo golokoati. District capital enye be ɖe asi mele mía si o. Asi meli o. Enye nu yi ke le nye vevesese na mía nuɖalawo tsɛ koŋ. Ne wobe yeaƒle nu sia nu la, xɔxɔe alo kpando. Nenye be womate asi du kpata ayi kpando alo xɔxɔe ava ƒle nu la, ke mí kafla mía nɔvi ƒlekaƒletɔ yiwo le fii egbɔ asi du yeava ƒle nu yi ke na be la ele mía ŋu te wu leke ke hiã. Yi ke ne mínya wɔ dɔ ko la, yewoa gbɔ ko woayi. Ne wonya wɔ dɔ ko yewoa gbɔ ko woayi. Enye nu yi ɖe yi ke le fu ɖe na mí paa. Ehiã na mi paa be asi ni nɔ gbɔ me. Ne station ni nɔ gbɔ me. Station le gbɔ me hi eʋuwo li passenger va le enu ke wɔ la godo mia dze miakpɔ. Ne asi li ya amewo kɔ enu tso teƒe vovovowoe kɔ vɛ la, ke mi miatse ne mi ge ɖe asime la miate ŋu akpɔ nuawoe wòanɔ nuki vie ɖe. Gake to yɔ megbe ke mi ɖo yi wòyi xoxoe alo wòyi kpando. To yɔ megbe la, ame kewo va ƒli le kpando kple xoxoe kɔ vɛ la, yɔwo gbɔ ko wɔtse la kaba ƒli le xɔ asie ɖe kafi akɔ ɖa nu. Vɔ ɖo yi game le asiwò la do ya ƒoƒui ayi ɖe xoxo yɔ ta godo la, ƒlekaƒlitɔwo ko le agbɔ ƒle le wo gbɔ. Ta ma ɖe kuku be ne wokpe ɖe mia ŋu asi ni nɔ gbɔ me. Vɔ megbɔ be mia gbɔ me tɔ ŋutɔ tsɛ la, eto sesẽ le fu ɖe na mi. Na asi ɖoɖo no ɖo asi, no be no yi asie me la, womele lɔlɔ be ne yewo yi ɖe asi me o. Ne va na asie hi li hi nye asi ɖe keke hi li, wova ɖui zi eve ɖe, asie me wɔ butubutu. Ka ɣleti ɖeka ko kpolo, ame ɖeke meka va asie me o. Station edzo le fi mie woaɖe gbeƒã ne ame ɖe kakpɔ ame, ne wokakpɔ ame ɖe le fii. Gake mele enukuwɔ ta miawo ŋutɔ hi nye dukɔ me viewo alo hi nye Afadzato district particular Kwati gbɔ me hi mi le ɖe mia ŋutɔ ne mi kpe ɖe mia ɖokuiwo ŋu. Mɔmefia kple toyɔwo tsɛ ɖe, ne wose ɖe le eme ne wokɔ kpe ɖe mia ŋu ne mi kpɔ ɖa be ɖe ŋgɔgbe yiyi ɖe le anyo wu ke elabena fie zu district capital. Ta godo eve pete la alo Afadzato district pete la, Kwati ye nye center na enu sia nu. Ta ma ɖe kuku be mia dukɔ me viwo nye Kwati viwo la, meɖe kuku ne mia ŋutɔ ne mi kpe ɖe mia ɖokuiwo ŋu ɖe kple assemblywo pete la no kpe ɖe mia ŋu no wɔ nu sia nu ku na mi. Ɖo yi to yɔ megbe ɖe miabo ŋgɔgbe yiyi ɖe ela ayi dzi nyuie ɖe. Meɖe kuku nya yi ke le asinye na míabe ame tsitsiwoe kple ŋgɔ míaƒe ŋgɔnɔlawo pete nye be maɖe kuku na woe. Ne wosẽ ŋkume awɔ asi na mí le Kwati. Asi ni ɖo Kwati. Ne asi yi le Kwati ɖe, ana be nu geɖe atso afɔ. Awɔe be nenye be makanɔ ʋu ɖe anɔ teƒe ɖeke yi míaƒe nutɔ me le fia agblededu ye. Amewo akɔ nu tso kɔƒeduwo me akɔ vɛ míaƒle nenye be asi li. Ta maɖe kuku na wo be ne wokpɔ asi nya gbɔ na mí. Asi kple tsi. Asi kple tsi ehiã mí vevie ɖe le dukɔ la me. Elabena nenye be míaƒe kɔƒedu yiwo wokɔ agblemenuku agbeɖi, tomatoes kple tɔwo la, asi mele fi o ta wokɔ nɛ yi asime straight. Yi ke ɖe le akaɖeʋu tso le fi wokɔ nuwo le ayi ɖe asie me hafi ava ƒle hafi agagbɔ. Ta nenye be ame ɖe le fi ye to ŋu yi kaba va ƒle kɔ vɛ la, egbɔ ko le aƒle. Ta ena be ele asixɔ paa le fi. Agbeɖi le asixɔ paa fifia wole agbeɖi ɖo le Kwati 20 cedis. Eya la ta mele mía dzi de o. Eta mi le koko ƒo na ame tsitsiwo be ne wokpe ɖe mía ŋu na asi ni ɖo gbɔ me na mí.